Ib tsoom kwv tij neej tsa thiab tej phooj ywg sawv daws, tam sim no ces kuv rov qab thaij ntu no txuas ntxiv mus rau tom Chiang Rai rau nej sawv daws tau saib, es nej sib caum nrog peb mus seb tej kev no zoo li cas na. Tej kev ntawm no ces peb nyob nyob 10 tawm xyoo mas mus ib lwm xwb ces yeej nco tsis tau li. Yog li ntawd kuv muab tsom tau taug kev rau nej sawv daws cov nyob hauv vaj hauv tsev cov laus ho tau saib ua chaw ntu muag. Es peb mus qhov no lawm tod seb tej kev no zoo li cas. Nej muaj caij nyoog no los nej ho mus ntoj ncig lub teb chaws no thiab na. Nyob rau lub teb chaws ntawm no ces hav zoov yeej ntsuab xiab li no xwb, nroj tsuag ntsuab xiab xwb. Lub caij no nroj tsuag yeej ntsuab xiab li no xwb ces zej zog los yeej ntxhov nphoov thiab xwb na kwv tij neej tsa. Ces tej teb chaws no ces nej rov qab mus pom tej no ces nej muaj nyuag tsawb nyuag xyoob nyuag tauj tej ntawd npog luas nrog rau nyuag me nyuam ntoo txwv yeem tej xwb tsis pom hav zoov loj li lawm na lub teb chaws no na. Ces nej pom uas lawv thaiv thaiv cov pob liab vog ntawm no ces tej qhov no yog tej qhov tas luaj cia li nyob ntawm tej no, thaiv ces cia li kuaj tsheb xwb na. Lub teb chaws Thaib no ces ua nim no lawv yeej kuaj kuaj kawg nkaus li vim yog nyob rau sab qaum teb pem no ces lawv ua luam tshuaj luam nees tej ntawd ces lawv yeej kuaj kuaj tej kev no kawg nkaus li na. Tsam ho muaj neeg nqa khoom txhaum kev cai tej ntawd taug tej kev no ces lawv yeej kuaj kuaj kawg nkaus. Nej cov mus mus lawm ces nej paub lawm tab sis kuv hais rau cov tsis tau mus rau sab teb chaws Thaib uas sab qaum teb tej no, nej leej twg mus no los yuav tau ceev faj thiab nej mus los nej yuav tau nim no paub ua ntej li nej mam mus. Nej mus txog tej qhov zoo li no yog hais tias lawv kuaj nej, lawv kom nej nqis, lawv xuas nej, es cov poj niam ces lawv yeej coj mus rau poj niam xuas, ho cov txiv neej los lawv yuav coj mus rau txiv neej xuas seb koj puas nqa khoom dab tsi hauv koj tej cev nruab nrog tej ntawd li no na. Es muab ceeb toom rau nej sawv daws es cov poj niam nyob rau txawv teb chaws nej ho tau mus ntoj ncig rau teb chaws Thaib no mus rau yav qaum teb no los nej mus yog lav kim li Meskas hais muaj txoj hmoo es lawv tsis kuaj tsis xuas nej los tsis ua li cas, tab sis yog lawv kuaj lawv xuas nej no ces nej yuav tau cia rau lawv xuas thiab na. Es kom thiaj li tsis muaj teeb meem, ho nej tsis pub lawv xuas ces lawv kuj tsim teeb meem rau nej thiab no. Es muab hais qhia li no rau sawv daws, hais kom ib nyuag tob zog rau sawv daws cov poj niam uas no ces lawv yeej xuas hauv koj qhov chaw mos tej ntawd seb puas ntsaws yeeb tej ntawd rau no na. Es kuv muab tham li no rau nej sawv daws kom nej thiaj li paub, tsam muaj ib txhia tsis paub ces thaum ntawd yus xuas ces lawv xuas yus, yus ho tsis kam ces lawv ho ntaus yus ua li cas rau yus tej ntawd thiab. Lub teb chaws no los lawv kuj tias muaj ib txhia ces tsis kam li ntawd ces lawv txhob txwm muab yeeb los ntsaws rau yus ces lawv hais tias lawv muab tau yeeb ntawm yus ces lawv muab yus ntaus tej ntawd thiab no na. Es kuv muab piav li no rau nej cov tsis tau mus dua lub teb chaws no thiab tsam nej ho tsis muaj neeg nyob lub teb chaws no tsis tau tham rau nej ces nej tsis paub. Peb mus txog lub teb chaws no lawv tham li ntawd rau peb ces kuj txaus ntshai rau cov poj niam thiab na. Tab sis kuj muaj hmoo thiab lawv kuj tsis kuaj peb ib zaug li thiab ces kuj tsis ua li cas, es kuv tsuas tham li no rau sawv daws xwb. Tej zej zog ntawm tej no ces yeej yog mab daum thiab Thaib nkaus xwb na kwv tij neej tsa. Nej pom tias peb Hmoob yeej nyob puag pem yaj sab xwb, nyob rau hauv cov nruab nroog loj no ces Hmoob muaj los tsuas muaj yim puav tuaj yuav vaj yuav tsev ua lag ua luam xwb. Ho yuav kom Hmoob sau zej sau zos los nyob rau nram tiaj no ces yeej tsis muaj ib lub zos Hmoob li na. Zaj zos loj nyob rau zaj tiaj li zaj no mus rau zaj Chiang Rai los mus rau zaj Thees ntawd ces yeej tsis muaj Hmoob zos Hmoob li na. Yeej yog tias zos Mab zos Nplog nkaus nkaus kuj loom nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj peb cov neeg li os. Peb cov neeg ces nyob puag pem toj siab xwb, txawm nyob rau lub teb chaws Thaib teb chaws Nplog los yeej tsis muaj ib lub zos Hmoob loj nyob rau hauv cov nroog loj li na. Muab tham qhia li ntawd rau sawv daws cov tsis tau mus dua. Tej toj roob hauv pes puag tim tej tid nej pom ntsuab xiab tid ces puag saum tej roob saud yeej yog hav zoov xwb, tab sis mas yeej tsis muaj ntoo loj li na. Lub teb chaws no ntoo loj los lawv yeej muab ntov tag nrho li lawm. Ho muaj tej thaj ces kuj yog ntoo yas lawm thiab xwb na. Cov roob loj loj no ces lawv kuj tsis pub luaj tej ntawd li lawm thiab, lub Thaib teb no los lawv tsis pub luaj nroj hlawv teb li lawm thiab ces tej toj roob hauv pes ntawd kuj ntoo kuj loj zuj zus lawm tab sis mas yeej tsis muaj ntoo loj li. Tsuas tshuav tej nyuag luaj phiab luaj tsu tej ntawd lawm xwb, yuav kom cov muaj ob peb puag ces tsis muaj li lawm na kwv tij neej tsa. Tej zej zog ntawm no yeej loj thiab tus kawg nkaus, xis nyob kawg nkaus tab sis mas yeej tsis muaj peb Hmoob nyob rau ntawm no li na. Es kuj muaj los ntshe tsuas muaj yim puav tuaj nyob li kuv hais ntawd, nyob ua lag ua luam thiab yuav vaj yuav tsev xauj xwb. Es nim no cov Hmoob nyob rau sab Thaib teb no los tus txom nyem txom nyem yeej tseem txom nyem ib yam li thaum ub, ho tus txawj khwv los yeej muaj nyiaj kawg nkaus li lawm thiab na. lawv yeej muaj vaj tse liaj ia teb chaws av ntau heev li. Yog muab xam rau peb cov Hmoob nyob rau sab Amelikas ces kuv kuj tsis paub lwm pab pawg tab sis txij li tej neej tej tsav tej phooj ywg kuv paub xwb ces sawv daws yeej txawm muaj vaj muaj tse muaj tsheb los yeej tsis muaj av ntau li cov nyob rau sab teb chaws Thaib no na. Ces uas teb chaws no tej tus muaj ces lawv yeej muaj kawg li lawm, lawv muaj vaj muaj tse muaj liaj ia teb chaws li Hmoob hais ntau ntau kawg nkaus li na. Es muab xam rau peb cov neeg nyob teb chaws loj ces peb muaj nuj nqis them ntau ces peb kuj tseem yuav tsis tau av li lawv cov nyob rau sab tim no. Ib txhia nej muaj txheeb muaj ze ces tej zaum nej kuj paub lawm, ho ib txhia ces nej kuj tsis tau mus dua ces nej kuj tsis paub, ces kuv muab tham rau sawv daws paub li ntawd, kuv tham li qhov kuv paub xwb na. Ces tej zaj dej zaj zog ntawm no neeg coob coob kawg nkaus li, neeg kuj nyob xauv npos tab sis kuj tsis pom neeg li, pom vaj tse no ntau xwb na. Es lub caij no los neeg kuj tsis tshua tawm li puas tas kuv hais rau nej ntawd, nim no neeg vam meej lawm ces neeg saib TV thiab saib iPad, iPhone, saib Facebook thiab saib YouTube lawm xwb ces neeg tsis tawm thiab tsis mus ua si nraum zoov li lawm, koj tsuas pom neeg tsawg tsawg lawm xwb na. Tej zej zog nyob rau teb chaws no los lawv yeej ua fais fab nra paug li lawm xwb, koj yuav siv fais fab ces koj yeej tsis txhawj li lawm, tsis nco qab txhawj li lawm thiab na. Ces koj yeej nyob tso siab lug Thaib teb no yeej tsis muaj tsov rog los tau ze pua xyoo no li lawm thiab ces kuj zoo lawm thiab na. Ces lub teb chaws Thaib no yav qaum teb thaum tseem muaj cov tsov rog ib xam ntawd ces lawv kuj tsis tau vam meej thiab, tab sis mas tom qab no li tom qab 75 peb swb teb chaws Nplog ntawd ces lub Thaib teb no los yeej cab lees los txog niaj hnub no yeej vam meej lawm thiab na. Ces kuj tsis muaj dab tsi li lawm ces Thaib kuj tuaj xab tej no tej pej xeem no los lawv yeej txawj khwv nyiaj thiab ces lawv yeej muaj nyiaj heev li lawm na. Tsis zoo li lub neej thaum ub li lawm os. Ces sawv daws yeej muaj lus muaj las muaj vaj muaj tse zoo li tej laus Hmoob laus hais thaum ub li lawm thiab na. Ces peb taug kev puag pem tuaj ces tej kev no yeej zoo zoo ib yam li kev nyob rau teb chaws Amelikas li lawm thiab, tab sis tsuas yog lub teb chaws no cov kev tseem tsawg heev. Lawv tsis tau ua kev ntau vim yog tias tsheb los yeej tseem tsawg na. Tsheb tseem tsis tau coob npaum cov teb chaws loj, ib yig tej zaum twb muaj ib lub ob lub tsheb lawm kuj muaj thiab, tab sis lawv kuj tsis yog mus ua laj ua kam es nim no yuav tawm mus ua laj ua kam, ho lawv ua liaj ua teb ntau xwb, cov ua laj ua kam ces yog puag nram nroog loj xwb es nyob rau tej zej zog me no nej thiaj tsis pom tsheb khiav heev. Lawv yeej muaj tsheb thiab os, tiam sis mas lawv tsuas khiav mus liaj mus teb thiab mus noj deb deb xwb, ces lawv tsis yog niaj hnub khiav mus li peb nyob cov teb chaws loj es koj yuav mus tab laj los yuav niaj hnub mus, ho koj yuav mus hauj lwm los yuav niaj hnub mus. Ib tse neeg no plaub tsib leeg los yuav plaub tsib leeg tawm tas li no mas thiaj muaj tsheb, ho lub teb chaws no ces lawv muaj lawv khoom noj khoom haus, mov nyob hauv tsev ces lawv tsis tau mus yuav li ces lawv thiaj li tsis tshua pom neeg tawm no kwv tij neej tsa, thiaj li mus tom tej tab laj ces neeg yeej coob kawg nkaus li thiab os. Ces peb tuaj puag pem tuaj mus deb kawg nkaus li thiab na, peb twb tuaj tau ib xuab moos no lawm li thiab os. Ces peb thiaj li tuaj txog rau qhov no. Ces lub tsheb no uas khiav los huam peb ntej no ces yog ib lub tsheb Hmoob thiab no na. Lub tsheb Hmoob no yog cov Hmoob nyob puag pem uas roob Phu Tsis Fab thiab no na, lawv yuav cov tsheb no ces lawv thauj khoom pem no mus rau Koom Thej tej ntawd, thauj zaub tej ntawd li thiab no. Ces muab khiav tuaj ntawm no ces lawv hais li ntawd. Ces kwv tij neej tsa, tej teb chaws ntawm no ces tiaj tiaj tus tus li lawm na, zaj nram nroog no ces tus tus tas zog li lawm, nej pom roob nyob puag tim ub li lawm xwb os. Ces yog koj yuav mus pem toj siab pem roob ces yeej siv sij hawm mus tsheej xuab moos thiaj mus txog li thiab na. Ces tej teb chaws no ces qhov twg tiaj ces lawv yeej muab ua liaj xwb os. Ces Thaib daum Nplog ces lawv yeej tsis tshua ua teb peg li peb Hmoob na, ces lawv thiaj nyob nruab tiag no lawv ua liaj nkaus nkaus xwb. Peb Hmoob ces Hmoob thiaj li ua teb peg xwb, ho mab sua li ces lawv yeej ua liaj nkaus nkaus xwb na, teb peg ces tsuas yog Hmoob thiab Pub Thawj xwb os. Ces tam sim no peb tuaj ze zuj zus ces peb twb tuaj txog rau ntawm qhov lawv kev ncaim lawv hais tias yuav mus rau Theej thiab yuav mus rau Tsheej Lais thiab mus rau Tsheej Khas no na. Ces peb tuaj nres rau ntawm qhov no ces txoj kev tab tav nrad los ces lem sab xis no ces mus rau Tsheej Lais thiab mus rau Theej lawm os. Ho sab laug cov tsheb khiav ntawd los mus sab laug tod ces mus rau tom A Phaj Tsheej Khas, tom es Xoom Npab Kev, Xoom Tsheej Khas thaum i uas peb sawv daws cov Hmoob nyob nyob na. Ces mus ntawd rau tod lawm os, mus sab laug rau tod lawm, ho peb lem sab xis ces peb mus rau A Phaj Theej, ces peb mus rau Tsheej Lais lawm na. Ces tuaj pem tuaj rau qhov no xwb los yeej deb kawg nkaus thiab mam tuaj txog rau ntawm Theej no thiab. Ces cov Hmoob nyob rau pem zej zog Huaib Hib, Huaib Ham, Huaib Khub pem los lawv yeej niaj hnub tuaj mus yuav khoom rau puag nram tej Theej no, yuav khoom noj los yeej yuav puag nram no, ho yuav nqaij yuav kuj yuav hnov tuaj mus muag pem los lawv kuj tuaj yuav puag nram tej no li thiab na. Ces nram no ces zos loj ces lawv kuj muag khoom ntau rau puag nram tej no ces lawv kuj tuaj yuav khoom puag nram tej no. Ces peb twb los ze zuj zus ces twb yuav txog tab laj Thwv Tsis Deb ntawd, ces kuv muab tham li no rau nej sawv daws. Es tej teb chaws no ces peb tsis tau nyob dua ces kuj tham tsis txhij tsis ntxaws tsis txhua, cov zej cov zos los tsis paub, es tsuas yog tham tej qhov kuv paub thiab pom xaij thiab tej qhov lawv piav xwb na. Nej cov paub tshaj qhov no lawm los kuj haj yam zoo nej ho qhia rau peb sawv daws thiab cov niam cov txiv sawv daws ho tau paub, es kom sawv daws thiaj li paub hais tias thaj tsam nyob no qhov twg. Es kuv muab tham pem li no rau nej, es nej ho sib mloog peb sib tham taug kev mus lawm puag tod na. Plaub tsib hnub los xwb tsis muaj khoom tawm los yog wb nyob nrad ces kawg nyiaj noj tag. Ces txawm tias ib tsab txawm ua npeem lees nrab ha. Es koj mus tias, ib txawm tias ntshe tsheb ces tsheb qam tuag kiag tawm tshiab no tsheb lam sim tab sis ntev tsheb qub ces tsheb quam phem ces tsheb mas yog tsav lawv tsav mas lawv tsis tshua txuag txuag thiab. Tshua txuag mas koj xav tias ob vam ob ces muab nyiaj rau roj tas ces thiab yus noj yus tshaib ncaim tas cas ces li cas ces mam los pem khawb na. Tsav tsis nplai xwb, tsis nqe peev yom. Lawv tsis nrog nqe mas mas kuv hais qhov tias lawv mus nyob tos tsheej plaub tsib hnub ntawd lawv muab nyiaj mus tshauj tsev pw lawv coj mus noj twb tag ne, thaum twg lawv rov qab nrad los ces tau qhov thaum los xum thaib nrad los xwb yom. Yog tsis muaj khoom koj los nrad kheej tias koj rov qab rau nrad no ces tsis tau tiag es mus tias niam yij thiab tias tuam dag Ib tsab tias yus ua mas koj tseem tshiab tshiab mas koj tsum nqe peev koj tsum mus koj, koj muab lawv mus mas koj tsum ua npem tias koj tsis yog ua no na koj tsis tau kam tias ib hlis koj tsav xwb tsis ib hlis kuv mus no xwb los thiab ua no mas thiaj li os. Qhov no ces tus thauj ces nws thauj mus nws siv kuj yam tsav tag nrho ces twb. Tab sis mas kuv tias yij tias yij nws tus yij nws thiaj kam ua ntawd. Nws ib phuaj ua los kom yij tau thiab xwb no mas yog es nws tsis tau los kav liam, tsuav nws tau me me thiab xwb ces nws tsis tau los kav liam. Tsheb qub no mas tsheb tshiab tsis piam os. Tab sis koj thauj li mas 50 xyoo mus na, ces tsheb thauj khoom hnyav hnyav ces los los vem, mus kev deb koj tau pauv loj thiab ces kawg thaum ntawd ces thaum nyiaj tsuav ces tsis luaj twg nyiaj tas ces kawg mob lwj. Lub pas dej pem tsis ua los pas dej pem roob mas. Ntshe tab muab tsom tau kom hnub av tiag tso kawg. Lub yam tau aiv yees ne ua pas dej da dej los? Lawv aiv yees pas yees da dej tab sis mas ub qhov li ntawd twb qhov niag nqaim ntawd. Koj ntawd koj tsum cog ntau ntau txias. Ua li hav tais xwb. Ua ke pom lawv caij cov vwg pem los plog hauv no. Pem kev cov plog hauv no. Pem tsis tau ua tsis tau ib liaj pem ces koj tsis txaug yog teem li ces li ntxhab ces cov vwg pem cov plog pem dej xwb, kiv plog hauv xwb. Ntawd plog tib ciaj tau plog xes. Ua pem kiv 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 plog hauv ne, tsis txaug tsis txaug teem ua ko hnyav. Tsheb ntau kawg li. Lab tsheb pawg lug, nws caij tsis tas li. Yij muaj tsis ntshai na, kuv xav tias yij txhob ntshai no ces yaj yus muaj nyiaj thiab. Ua ke ua ke hem. Hnub nkaus koj cov me nyuam loj, koj cov me nyuam ua yog lawv tsis, yog tias lawv tsis ntshai na. Tsis kam ua tab sis mas ua tej qhov ntxim tau noj, tej qhov tsis tau noj tsis ua. Tej qhov ntxim tsis muaj xeem rau yus xwb tab sis mas siab me me ke ua ke hem. Tsis muaj neeg hem lawv rov qab hem tus kheej, ntshai tus kheej. Tsis tshawb ua yog li xom pem tshawb qhov pem los? Ua mas tab tom ua tau rau. Thaum tshawb tias tshawb mus tshawb mus tseem nqeeb thiab ne tshawb hais kuv. Ces ua tseem nqeeb los ces tsis muaj nyiaj ces tsis tau kev rau ces. Tshawb tias kuv pab ces kuv mus tseem nqeeb xwb. Tab sis xyov thaum ntawd, yog lawv muab thaiv ntawd tas xyov thaum muab ntawd ces ntawd dawb ces kev nkawd lawv muab thaiv ces hlau tas na. Ces tau tau ua tau tau muab dawb. Tab sis kuv tham qhov thaiv xyoo no xwb os. Qhov pem qhov ne thaiv lauj, qhov pem nej tias thaum nws muab tsa ncej tais lawv twb tsis pub nws ua ne los? Thaum tsa ncej tais kuv tham twb tuaj saib kuv tham twb tsis pub ua. Es yog ntawd nws rhuav los nws xyov nws ua lawm yom. Kuv tham tias tsis pom lawv tiv cas, twb hais tas os, tej kev tseem ua thiab, txog thaum muaj teeb meem mas txhob tsis hais no. Thaub tsis quav ntsej thaub thaub. Kuv mam qhuas tias no ces muab tej meem rau nyiaj plaws xwb kuv xav. koj tsuas muab ntsej taub taub tsis mas koj txhob nyiaj nplawm, koj nplawm tus no tas hnub tus no txog tus no ntawd qab muaj koj thiab no na. Neb ho pos loj xeem tuaj kawg nyuaj yom, hnub pas yub xeem tuaj ces kawg tshuav yom, puas mais lawm ces lawv Thaib tuaj puv nkaus lawm dawj ces dawj cuag pem thab npawm xwb. Ib npig npawg npawg ces lawv twb ceeb toom mas lawv hais qhov no lawv tias nyob yam teb lawv ib tsis txwv tab sis mas ua tau ze kev dhau lawm. Es ib yam tiag ces nws an ta lais na, muab tias cov tsheb no. Kwv tij neej tsa, qhov ntawm no ces yog ntawm tab laj Thees nyob rau hauv a phaw Thees no ntag na. Ces lub tab laj yog lub loj loj nyob rau tom no nyob rau sab xis sab laug ntawm tej no ces puav leej yog kiab khw muag khoom nkaus nkaus xwb na. Ces sawv daws tuaj yuav khoom noj khoom haus yuav ub yuav no los yeej tuaj yuav ntawm no xwb. Ces lub tab laj nej pom peb tuaj yuav txi lwm tsib thiab peb ho tuaj yuav ntses yuav ub yuav no coob coob ces yog tuaj ntawm lub tab laj ntawm no na. Ces muab qhia li no rau nej sawv daws tuaj ces cia nres tsheb ntawm kev no ces cia li nkag mus yuav khoom rau hauv ob sab hauv kuj ua tej kis tsev ntawd lawm tod lawm xwb na. Lub tab laj ces lub no. Cov no, cov no nej noj tas ntoo ntawd. Lawv koj cog ob peb phaum na. Ces nej tsis tau muag me me mos na. Txawm koj cog, koj niam yuav ob lus koj cog. Kuv ces kuv yuav ob peb tais, ob peb tais. Yog koj muag tom hnab ces lawv tsis muag ntim hnab, lawv muag npem, tsis yuav tais koj mus yuav tau xwb. Koj yuav ob tais peb tais ces tau koj cog. Koj mus yuav, yog koj tsis, koj yuav tsheb ntawm tab ces lawv muag tod ntim hnab zoo li chim lawm. Cov no mas lawv muag pheej yig thoob pais ces lawv tsis tau. Kuv twb tias nyab txaus nkaus me xais kuv qhov li yuav. Ob me xais thiab muag pheej yig. Ob nej muag ib kaub, lawv muag ib kaub ces 30 ces ib kaub es txaus koj cog. Thaum nej cog nej tsis tseg noob. Nej cog ces nej tseg ib co ua noob, nej txhob de, nej txhob de ces lwm hnub ces laib noob tau mas. Nej cog ces nej tseg ib co, nej txhob muab de, nej cia kom qos noob ces nej mam muab de coj los ziab, ces lwm xyoo ces ntau noob tau. Peb tsis tseg, peb muab de ntsis de ntsis de ntsis noj tas. Koj tseg cia li ob peb nyuag tsob koj txhob de ces cia nws nyob nws kom txi kom laus ces ua noob. Koj cov niam dib koj coj mus cog, koj niam koj tau muab cog rau koj. Es koj tsis tau cog koj muab cia xwb. Ua kuv cov no kuv twb muab tsau kuv coj mus cog, nag hmo kuv saib twb ntev no. Kuv cog twb ntev no, nag hmo kuv saib saib kab kuv noj no koj cog ces mab ntev ntev. Mab ntev ntev. Koj tos kom es, koj tos ib xya li mam cog mas koj cog mas mab tsis ntev mas dib txi ntau ntau. Ho koj tos mab ntev ces mab ntau ntau ces txi ces mam txi. Kuv li kuv nej yog peb cog dib cog xya hli xwb, cia cog tau ntau ib no tsis tas li. Cov tid, xav tias cov tid tej zaum lub xya hli no txi lawm, lub xya hli no es ntsab los yuav luag tas xwb, kuv xav tias txi lawm. Es koj cov, kuv cog, kuv mus cog rau niam tid ho, muaj li tej zaum nyaj muaj li 20 tawm tsob, tej zaum nyaj tshaj 20 tawm tsob. Yog ib, kuv li niam muab tau ib qho kuv cog, kuv cog toj siab kuv tsis yog qab kuv cog, tshaj mas tshav ntuj kub kub los yog kuv cog lub caij twg, yog kuv cog tawm plaws mus aiv pawv tas. Ua nej twb tsis mus, nej twb tsis mus tua tshuaj rau kab noj tas xwb os. Peb cog li peb tsis muaj kam tua tshuaj li. Ua koj tsis mus tua tshuaj koj tsis cov hnub ntawd no ib tiag, yog koj tsis mus tua tshuaj ces koj mus saib ces tsis pawv tas las. Txiv cov txiv txiv nkawd twb tua ib lwm na, ho peb mus kuv tias kom nqa ib qho tshuaj mus tua no txiv nqa tau ib qho mus, txiv ntim tej ntxhais kab mas liab vog xwb. Sib ncaim thaum peb nyob yeej xiab qhab, koj mus Mes Kas kuv rov mus Nplog. Yuav sib faib kev mus leej ib txoj. Sib ncaim zaum no ntshe tsis rov sib cuag, ua ntej yuav ncaim mus leej ib qho. Muab mov faib noj ntxuav lub kua muag, ib sim nkauj nraug koj ncaim tso plhuav. Yam tej neeg tuag mus tsis rov los, kaj ntug pom kev tseg nres tiag tiag. Lawv hu npe kiag cas nws yog koj. Wb plees nkauj nraug yuav ncaim hnub no, muab pob mov koj noj thaum kev. Koj ncaim dhau plaws lub yeej xiab qha, luag ho tib xav kuv rov Nplog teb. Txoj kev nkauj nraug haj yam ncaim deb, los tswm siab tseg seb puas sib cuag. Kaj ntug pom kev tseg nres tiag tiag, lawv hu npe kiag cas nws yog koj. Wb plees nkauj nraug yuav ncaim hnub no, muab pob mov koj noj thaum kev. Koj ncaim dhau plaws lub yeej xiab qha, luag ho tib xav kuv rov Nplog teb. Txoj kev nkauj nraug haj yam ncaim deb, los tswm siab tseg seb puas sib cuag. Txiv ua cas li yog nej twb tau qhia txiv kov ib tug ces txiv txawj kov. YouTube mas nws zoo yam li qhov ne, YouTube mas koj saib cov kwv txhiaj heev ces nws tawm cov kwv txhiaj heev tuaj xwb no na. Peb yim saib kwv txhiaj ces koj saib txhua txhua hnub ces nws koj nta nws tawm YouTube tawm cov kwv txhiaj nkaus tuaj tsis tawm lwm qhov li os. Nws tawm kwv txhiaj tas li tas li ces koj hnub saib kwv txhiaj xwb, nws tsis tawm lwm qhov lawm, tawm kwv txhiaj xwb. Es tag kis ib co khoom ib co tsis khoom ces yog tseg leej khoom ces tseg leej thaij xwb. Es tag kis yog tsis khoom, tag kis ib co tsis khoom, tag kis nyab tsis tuaj mus ua, nyab tuaj mus ua kaus hniav los. Nyab yau, nyab hlob, nyab yau, nyab tuaj mus ua kaus hniav ces Ua kaus hniav neb tuaj ntxov ces tshuaj lig ces no tas tau mas. Tuaj ntxov ces tuaj ua tsuag tsuag tod ces nws rov qab los. Kuv mas txoj kaum ntev mas kuv ntshai. Es koj tsis tau ua ib zaug li. Kuv txuas ib yam no, kuv txuas ib yam no tau 10 xyoo no, no kuv tau ua ntev. Txuas ib yam, nej tsis tau mus, nej tsis tau rho kaus hniav, tshiav kaus hniav los. Kuv tias kuv qhov tshiav ib zaug na. Kuv tshiav ib zaug tas twb kuv mloog kuv cov kaus hniav twb thoob tas. Ua peb li ib xyoos tshiav ib zaug, peb na ib xyoos tshiav ib zaug, ib xyoos tshiav ib zaug. Koj tshiav no koj cov kaus hniav khoob ces koj noj ub noj no tas ces nws daig hauv, koj tsum tau muab daws, koj tsum tau muab cov hlua coj los daws thiaj daws laib cov daig hauv. Kuv tias kuv tsis tau tshiav es thaum kuv tshiav tau ob zaug kuv tsis tau muab kuv niag ntxhais me na. Kuv tshiav ib zaug tom clinic tas, ces kuv muab kuv niag me ntxhais me ces npaum dab kom kuv mus nrhiav tas tas ces kuv mloog kuv cov kaus hniav no tas no ces noj npaum lub nqaij yawm daig txhua tus li los. Es rau qhov lawv tshiav twb muab ua khoob ne. Ces kuv lawv muab ua khoob ces koj noj tag koj tsis daws cov khoob no ces nws xiab xiab hauv yus cov no ces mob mob kaus hniav. Ces koj tsum tau muab Es kuv yam no kuv niag me ntxhais me nws tsis kam noj nqaij na. Nqaij daig kaus hniav, nqaij daig kaus hniav tsis kam noj. Nws noj qe kib xyaw mov, thiab nws noj ces nws noj ntses tej xwb, tej qhov cov nqaij muas tawv tawv, tej muab ntov kib no mas nws tsis kam noj na tus ntawd. Kam noj ces tau noj mus ntses kua li, kuv hais kuv niag me nyuam tub xwb. Nws ntawd noj mus ib ntses kua xwb a. Kuv niag me nyuam tub ces, kuv niag me nyuam tub ces muab hniav ua hlau tas ces noj mus ntses kua xwb tsis kam noj nqaij li. Niag tsis noj nqaij, nqaij tawv tawv ces lawv tsis noj, dai kaus hniav. Nws tsis kam noj las, yog tias koj kib qe no ces yog lub kuv daim puas yog nqaij me me xwb mas thiaj koj daim kuv thiaj dai loj nws tsis noj li. Peb tham mas no cas koj tsuag tau zog na. Koj pom tias tej zaum mas ceb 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 mas ua xav tias tsis ua cas no. Mas kuv tsis tsaug zog tab sis yog nyab tej thaum ceb ceb mas. Ntiaj teb ntau tshaj plaws. Kuv twb tias ib poj Hmoob tuaj mus tshuaj niam hais tias, ua es koj tseem siv tau ua niam pog los? Kuv tias tau mas. Niam pog kuv tuaj mus tshuaj txog pem tsev wb yuav kom wb yuav qhov tshuaj na, wb yuav qhov tshuaj rau Ais Nuj qhwv. Ais Nuj txawm ka tais tawm tas ib pliag nws tias, es koj tias koj zov koj ob tug me nyuam, yog koj niag nyab niag ne koj tsis tau niam pog los? Ua cas nej dua luaj nej tsis tau niam pog zov tus me nyuam na. Ua fam no fam YouTube no yog. Lub fam no lub fam twm na. Twm yog. Yug twm yog twm tas tus no ua twm yog yug los, tiam sis yog twm yug. Muaj khoom txaus twm noj. Noj qhov nyab yug txhua txha. Teb chaws no twb tsis pub pob kws lauj. Mas nkawd tsis rov qab mus, ob mus rau rau siab mus ob lwm, tau nyiaj ces coj ua tsev tas, mus khwv tau qhov nyiaj pauv lub tsheb no dua mas. Pauv lub tsheb ua li tiag mas tau kuv tias 5 xyoos ntxiv ces tau. Tau kuv txiv tias kom yuav vim kauj no mas cov tsheb no mas nws muaj tsis tuag tuag lawm. Thiab cov fom na, cov fom mas wb mus tom tej kev mas yeej tsis tuag tas li. Kuv coj hais tias kom txhob yuav cov ntawd kom txiv yuav, yuav ces yuav kauj tias tsis kim. Kuv tias txiv, kom kim los yeej zoo nco thiab mas. Yog lawv cov tsheb tawm tshiab na yog, es tsis tau muaj neeg caij ntev ces cov tsheb tshiab ces yeej kim mas. Tsis mus ua lwm, lam ua tau yug tsev lam nyob, yog me nyuam coob ib tug lam nyob. Tsis tau lub paij dees los tsuas los yuav tuaj cov tsheb vim kauj mus ob teg xwb ces li lam caij. Ua liaj teb xwb ces mus xoom mus xam xwb tau. Tab sis mas txiv laus yog yus muaj nyiaj mas yus paij dees mas zoo. Paij dees na nej twb tsis coj lub tsheb no mus khwv nyiaj. Yog nej coj lub tsheb no mus khwv nyiaj mas nej thiaj tsim nyog yuav. Txiv muaj 5 xees tawm tsis muab cia. Txiv ntawd twb tsis ua cas rau khej txawm ib lwm me na. Tsis ua cas li, tiam sis dab laug cav, dab laug cav tsheb tseem tseev, plees tau tag yuav txiv npau taws txiv zoo muag. Txiv muag muag kom xov muaj tsheb ntau thiaj tsis tau tseg, tsis tau muag tas. Niaj hnub yog tias nej tuaj tuaj los, coj yuav txiv tsheb tuaj. Tsis keej thiab, tauj thaj yam nyuaj. Txiv ntawd thiaj tau 10 leej. Yuav cov viv nkauj plaub xu no ces thiaj noj rau me. Tab sis mas cov viv nkauj no kuj tsis noj roj thiab los mas. Yog tias noj roj no yog koj txhob los nag koj tsis qhauj laus ces yeej tsis noj roj thiab. Kuv xav tias ib yam cov li no thiab xwb. Peb mus tim Nplog Tshaj Yeej tsav Tshaj Yeej lub, zoo ib yam li Xeem nkawd lub ntawd peb mus tsis noj roj noj ne, roj me me xwb. Cov plaub xu na, cov plaub xu xwb, noj pob xam rau tim peb noj roj me, khiav ob hnub twb tsis tas na. Tim peb mas koj sam ib taub roj khiav rau tsib xuab moos tag nrho li os. Es muaj cov plaub xu rau xu thiab tiam sis koj khiav tsib xuab moos rau xuab moos ces tas li os. Nws lub tsheb lawm, lub xum me los nws lub tsheb loj. Tsheb loj ib yam li xwb. Ces noj cov roj ntshiab xwb ces nws qig qig. Yog cov kab npaj nkaus noj li xiaus ib yam sav. Yeej tsis muaj cov tib co noj me xeem roj roj. Peb cov nyob, peb cov nyob tim ub, cov tsheb kab npaj no ces noj roj daj xwb, noj cov roj tsheb nyeem xwb. Meskas teb mas cov noj roj nyeem mas tsawg tsawg xwb. Cov tsheb loj los yeej kiag xwb thiaj li ho yog cov tsheb phej kam tshuaj no xwb ces yeej noj roj ntshiab tau. Peb tias cov tsheb tsuas los cov yog cov fom li, cov tsheb mus lem kab npaj loj hov loj, noj cov roj xo laj xwb. Meskas teb mas cov xo laj mas yeej tsawg xwb. Yog tias cov tsheb muab dab muab kab npaj ces noj xo laj tas. Tib co roj ntshiab roj me xeem koom xwb. Peb tim mas, peb tim mas los pav li mas tias kuv xav tias muab tsheb ua lwm los pav kuv xav tias caij tsheb dawb xwb kuv xav. Koj paub tias cov koj tham roj mas ntau li ntau ib tham ib tham mas koj twb tas tsij kiag hauv nyem puv nkaus tsheb. Sam yog tuaj mas cub tham ntshe saud ntshe pua li phav li saud na. Mas cov qhev cov tsheb dawb, tsheb los pav li, roj los pav li. Yuav hauj lwm ntau xyoo, tau hauj lwm lawv ces tau. Nws ua tsheb ntxeev thiab nws ntshai tas no. Tam sim no cov lub tuaj no ces kuj tsis kim thiab, mas tsau xeem tawm. Cov lawv peb thauj neeg thauj Hmoob, tsau xeem tawm. Lub tsau xeem tawm na, mus ob xwb na. Mus ob, tsau xeem tawm. No tias cov siab ces tsis lab nyiaj. Peb tias ib lab tawm. Cia lub zog peb puv muaj nyiaj tso, muaj nyiaj ib lub. Tias yus tej thaum dag thiab tsau xeem ib khov mas. Nws ib lub yog nej cov DVD nws ib lub ntawd, nws ib lub DVD tsheb ntawd. Kuv twb tias, kuv tseem twb tias, tau nyiaj mas xav tsheb ub tuaj kawg. Ua mus tuaj caij tuaj tej tau. Los nag yog koj mus los nag koj mus tom tej nroog tej ub no los yooj yim. 24 leej, yog cov loj tuaj lawv tsis ua ces 24 leej. 20 leej, 14 leej, 24 leej. Ib lub ntawd tau 90 leej tau, 10 lub rooj ne. Thaum peb cov peb caij 10 lub rooj yog 10 lub kuv tsis paub tab sis 24 sawv cas no coob kawg. Cov tuaj pw peb mas ib lub tsev no lawv tuaj tau 10 leej, 15 leej. Es yog tias, tiam sis cov, yog tias cov lawv thauj neeg thauj pem hauv nroog lawv thauj neeg pem xam ces lawv thauj rooj los me thauj tau. Koj mus nkag hauv ces sib txim tuag nkaus ntsia pob kws hauv no. Lawv tsev lub tub ces nyob no mas yog tias lawv ib ua rooj no na npaum nyab, lawv ua rooj no na. Ho yog cov lawv coj mus, cov coj thauj noob thiab mas lawv muab ua rooj loj, rooj loj hauv muaj xya leej zaum xwb. Cuaj leej, cuaj leej, xya leej tsis mas loj loj rau, yeej tias zoo pw xwb. Pem no ces rau leej, ob rooj ces ib leej rau no peb leej. Lawv muab lub rooj, lawv muab lub rooj ntawd rho pov tseg. Lawv qab ne, plaub lub nkaus lawv peb qab. Kev nkhaus ces nws xav hauv tej. Muaj peev xwm nws huas nws. Sib tos ces nkhaus ces caij tsis tau ceev thiab. Tab sis yog koj muaj yeej koj yuav tau ib tug no, kuj yog tias koj muab tshauj rau lawv mus no kuj zoo thiab mas. Yus tsis khoom tsav lawv txawj tsav lawv tshauj lawv tsav lawv mus. Lawv rau lawv roj lawv tshauj lawv mus lawv los mus tso hnub ces lawv them thiab. Koj muab lawv tsav lawv tas mas lees tuag. Yog tias yus tsav lawv, ua lawv mas thaum lawv caij mus tuag lawv kho lawv os. Lawv caij mus ces tias tuag piam lawv txhaj lawv tshoj yus tiam sis mas lawv tshoj tag nrho yus tsis lawv tshoj ho thaum lawv caij mus na. Caij mus ces tuag ces yus hauj lwm xwb. Coj lawv kho lawv mas xauj, xauj xwb ces tuag. Peb ces xauj ces tus tswv es ntawd tuag ces tus hu ces nej lub tsheb tuag lawm, muab lub tsheb tuag xwb ces tus tswv ntawd caij lub tsheb lawm xwb kheev. Tiam sis mas peb hais suav txuag tsheb no, yus yuav tus tsav xwb, yus yuav lawv tshauj ces caij thiab lawv. Yog ib lub ntawd tus twg yus mus, nrog tas no yus tsev neeg thiaj mus tau, yus cov neeg tsheb no muaj dab lawm tshav ntuj kub kub. Cov dab no los nej twb, nej muab nej yuav lub khwb khwb saum tau mas. Ces ko sab tsis muaj es tuav quav. Ub, yog tias lawv ua mab tim pham, nyob hauv tug no es thaum ntawd yog tias lawv ua mab tim pham ces lawv twb tsis pub neeg caij cov tsheb no. Thaum lawv twb pab lawv twb muaj ib tshooj lawm pas tib nuj, pas tib nuj tsis pub thauj neeg nram qab. Tej zaum thauj nram qab na tshoob khem tsis pub caij na. Khem li nej twb tsis pub caij. Lawv tso pob zom lawv ob leeg no xwb na, tshoob nram qab ntawd lawv tsis pub zaum na, tshoob ntawd khem ntawd na. Lawv tias tshoob ntawd tso khoom khoom xwb lawv tsis pub caij lawm. Tab sis mas pej xeem txawm thuab ces thiaj li, neeg pas thuab ces thiaj rov qab twb sim. Yus yuav tsheb ces yus lub tsheb yuav tsum khwv nyiaj rau yus mas mam yuav lub tshiab na. Yus lub tsheb tsis khwv nyiaj yus ces tas yus lub tsheb tshiab li. Yus yaj txoj ncaim yus tsheb lub tub los khwv nyiaj yus ho. Yog no mas khwv tsis tau nyiaj. Tsheb lub tub mas nws muaj ob peb neeg nyob hauv nws lub tub hauv mas thiaj khwv tau nyiaj. Yog li peb khav tshuaj no ces nej tsuas yuav ua teb ces cov qub xwb. Qhov ntawd mas yog yus muaj nyiaj mas yuav tas li qhov yus lub siab ntshaw xwb los. Koj yuav tau ces yuav tsum yog koj muaj qhov chaw khwv. Kwv tij neej tsa, kuv thaij pog tod los deb deb lawm ces muab xaus tso tseg rau qhov no, ib chim peb ho mus ntu no lawm tod mam li rov qab tso dua rau nej sawv daws tau saib na, peb mam li sib ntsib dua.